Ya tete nandi ku popife omufimanekwa wange keembinga neembinga. Ondeya po tu twikile nokambo ketu Oshili ihashi holama, ano tu twikile noshitukulwa oshititano. Oshitukulwa oshitine noshititatu noshitivali noshotete oweshi pwilikina nawa ndishi omufimanekwa? Yalo natu twikile noshitukulwa oshititano. Zazu Nafuka paife okwa fa omunhu e uya a lowa ko, ano a fikila ashike ta pula xe apa pe na iimaliwa, naashi omunyeumbo ina hala oku mu nyamukula noku mu pa eshi ta pula okwa kufa ekalikeelelwa laye, tete okwe mu yevela ngaho, ashike omunyeumbo ita nyamukula ye ina kukuma. Sheefeni naye onyati okwa li ei nyama, naashi nee vali ta pulwa eembongo odo ke hole tadi di po puye, okwa li ashike a mutika omulungu waye. Ngeno okwa li efimbo linya ngeno osho kamatyona okwe mu pa nale eshi ta kongo. Omunyeumbo ta pula okamona ta ti, O, kaana ove kange, oushi tuu ou wa kufila ekatana, oushi tuu kutya ame nde ku tula munyoko pamwe owa dimbwa nge? Oto longifa ngaa tuu omutwe woye hano? Oto i eemwingu hano? Odala ngaho otai lishiti ponho, ya hala okukonga omukonda wayo i nyikife ko kamatyona. Eshi Nafuka a mona xe te lishitaashita poshiya, ine lipula vali, onyala ei tai hade moshiya oyo ashike a lya ko eenanga. Xe ta tameke okukuwa, opo ngeno a vatelwe ashike ina nyamukulwa. Omumati te mu hade nawa, ta kufa mo oimaliwa aishe ei kwa li e na ndele ta faduka po. Eshi e uya pokanhu, onghoshi opo ei hanga noku i shikula va finda moixwa omo. Ovadali otava mono oixuna komaludalo avo. Vamwe nande nee itava ehamekwa komalutu ngaashi Zazu ta ningi ngaha, vahapu ove na ngaho oipute keemwenyo itai veluka kiinima ngaho ei tai ningwa kovana vavo. Nawa pulile kutya Jesus hano oto ya naini ounyuni we va lulila nena oshili naSheefeni osho a kala te lipula. Manga odala ili apa tai kuu kuuwehame nonyala yaye tai dana pedu penya, ye munyamukaudimbe waye ota honoka ta lwifa omukulukadi womupolifi omunghumbi e li mombada shoshili ndele okwa hala kolutu kwoovene. Oushimbi naye okwe uya ke na nande ekanghameno. Nena ope na kutya pwaka, vati ita dulu okukanifa ovana aveshe ve li vatatu oshita, nomona womukadona ina fudikwa natango. Ekakala nalo eshi la mona oinima tai ningi ilula, pongalo ola nuka po. Divadiva ola shituka okakulupe naana kenya ka monikile koAngola kuMukwaudimbe. Omwaka oya hovela tai lombwele Mukwaudimbe tai ti, Ou wete ko mutekulululwa wange, omulodi ou e li kouninginino oko, oku na ku na fiku u mu dule. Ame nee kandi na vali manga eenghono shaashi onde di tukula dimwe di li monghoshi doo odo dihapu shaashi opo ashike va dule okufika ondjila oyo oya idilila shoshili omu na oinima inene notai pula ndi kale nde lilongekida. Paife eshi u na okuninga, inda kepata ndee to tema okati oko Ndaluka oushi nghee haka longo, hano ka popile momwifi u ifane nyoko to ti, Wa ningwa sha, wa ningwa sha, epata la hangikwa, eumbo la tema omundilo wokombada yomulonga. Wa ningwa sha penduka hatu xulu ko nena. Shaa wa popi ngaho, okati ka dima ndele to aluka diva u twikile okukeelela naapa to dulu opo omunghumbi kaa fike meumbo omu. Shaa ndele ta fiki mo. Meumbo omu nena oixuna oi na okuxunuka. Katu na vali shimwe hatu ka dula okuninga po. Oiti yepata otai hauka, ndele hatu ningwa okadanifo. Ame handi i ndi ka keelele ou ta di oku, ashike naye kandi wete handi mu dulu shaashi oshili kandi na eenghono. Mukwao Dimbe ta lotoka diva e ke lihakane kepata a ka teme okati kenya. Nokudjala ina djala nokuli. Sheefeni eshi ta kulu kape na ou kwali e mu udite ile okuuditike ashike ke niwe naye wali. Paife apa kape na omhito yomwali ta tumbu mukwao. Keshe umwe lipolifila ashike. Koulumenhu okwa tiwa okuudjuu shoshili. Sheefeni okukuwanga omukulukadi nokukwena a fa okaana kashona okwa li e wete taku mane po efimbo. Onghee oku na okuninga eenghendabala opo e lixupife. Okwa tula mo ondjafa yaye oyo yombaikifa yekake ndele te i taula oshituta sha ninga naanaa nawa sha fa ongodi, ndele te shi mangelela a diinina lwopomautanga apa, opo a keelele ohonde kai ende vali. Konima okwa kufa. Amukwaya mokapa waye ndele te mu tula pediko. Eshi naana wa ndjena nawa wa tilyana, okwe u kufa ndele te u tenheke kombada yoshipute shaye. Ish! Oshinima okwa li ngaho tashi luluma ndele ke na nghene. Konima eshi a xwika po nomukonda ngaho ohonde oya oka. Ta fikama ta toola po okwooko kaye aka ke li pedu, ta ende a finda konduda yaye, ta ngungutula ta ti, Ovanhu aveshe nani ova faafana ashike. Mbela ve likunda nge shaashi noshikulukadi itashi nyamukula nge. Oshili oshinona ondi na oku shi mangifa po osho. Oshili ngaho, kape na nande oumwe e mu popila. Manga omunyeumbo a finda monduda yaye nomwenyo uhadi oluhodi komona kwinya komona koo kwinya Zazu oku li pombuda yashinime iitunu nomifitu tai kanduka a yuka kOndangwa. Eshi ngaho va enda lela ova ka hanga po omaendo amwe ahapu oo a kula. Pomaendo apa ovanhu ova kala ve a shi kutya ihapu endwa oufiku. Opwa kala oiluli ya pota, ei hai shindi yo ohai denge ovanhu. Ashike nena mbela Nafuka nonghoshi otava ningi ngahelipi? Oinima yovanhu oto i tila. Eshi mokaudimba a tema okati kenya, ye te ka dimi divadiva ndele ta popile momwifi ngaashi naana a lombwelwa kuinakulululwa. Eshi okwa li eshi ninga lela meendelelo shaashi omupolifi womunghumbi okwa fika lela a hanya a fa hamubido keetelaana a ya momwiyo. Apa oku wete kutya ota daniwa naye lela oiunda yomadu. Ke na oiti tai dulika komunhu ina tauluka omulonga. Omunghumbi okwa tokola kutya Mukwaudimbo oku na oku mu longa mo nena apa ta ti ine shi ninga vali. Olutu lomupolifi ou ou oli li ngaho motuwa inya i li komutungavelo, e li mo ngaho a kofa a fa vakwao ndele omwenyo oku ou li mepya tau hale okufininikila nenge ile kufitikinina Mukwaudimbe meumbo. Wanengwasha eshi a uda ondaka tai mu pendula okwa li a haluka neenghono. Okwa kufa eisho laye eli la dja moshikolwa ndele te li shuna mo, ta tale divadiva omhepo tai tongwa yokomulonga. Eshi ngaho a tala nawa, okwa yola mokule ta ti, Hamba oshinima eshi shi li ko oshinona ashike shomashini mokanya. Osheshi nee sha dja komulonga ile oshike shi na odino ngaha? Aaye, nashune kofikola yoiti. Ame kashi na eshi tashi ningi nge. Hamba ombwa oipolifi tala otuwa yavo. Etukutuku olo ashike handi fikile handi tula omundilo. Ye okwa xula ko ngaho. Eshi ngeno ta kufa mo eisho laye, muye natango omwe lidenga efano limwe. Ta ti, I, tala ou ta kandeke kombinga oku, ou aaye, nande wokaana aka, nande ou aaye. Aaye, ou oye ou okaana aka ka pewa ekango litwima nani, nena oye ta londakana ngaha naye andi mu dipaya. Omukulukadi ngaho ota popi shimbili. Ta twikile ta ti, Haiti, utya omutekulu wange hamba naye okwa taalela olwoodi eli la kwata miiti pomaendo opo povafinda opo naana pwa fudikwa omulodi ou kwali a kula penya, meme. Utya ngeenge itandi endelele andi hange omutekulu wange mwa kukuta nale. Elodi eli eluliwa ile eluliwa lye olo ihali efa lamwene. Andi andiye nokuli. Omukulupe waNekwasha okwa li ta tilifa eshi ta popi oinima oyo oku i wete ashike nawa a fa omunhu a tala oradio yomudidimbe ile oto ti ngahelipi walye. Hano eshi ta tale meisho linya la kufwa mo olo ndishi a ti eisho okwe li kufa okwe li kufwa kondjongo ewe li kufwa koulodi a shiiva e li ninge oshiholameno shiti shiiti yepata nani okwa li mondjila oiti yavo yepata omo naana i li shoshili. Manga omukulupe e li mondjila oku Mukwaudimbe vo nainakulu otava tu notikwa va etwa mo shoshili. Mukwaudimbe a twa eengolo ta kuu ta ti na fiilwe onghenda komukulukadi womunghumbi. Sheefeni naye monduda yaye oku li mo a finana mo, a tila shoshili. Vati nghee a dalelwe a mone omhepo i li ngaha meumbo laye. Eshi she mu kumwifa osheshi e wete omundilo wa haka kondjuwo yomukulukadi waye kombinga kutya oya tema koshike ye Mukwaudimbo oku li monduda yokepata kape na ou e shi shi. Mukwaudimbo ota kuu e kwetiwe lela komukulukadi womunghumbi. Omukulukadi ta popi ta ti. Nande omongula ino shi hetekela vali, eumbo leni ondi na oku li hanauna po alishe. Eshi wa ningile nale ava va ile oku osha wana. Oshilongo eshi kashi fi sheni ndele oshetu. Inamu liula vali mu na eenghono. Iyaa, oshilongo osho kashi shi shavo ndee oshomukulukadi womunghumbi. Osho nee ngaho omufimanekwa wange. Oshitukulwa shetu oshititano opo sha xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe mo kashona moshitukulwa oshitihamano opo u shiive kutya oshike naana sha yuka ko oko. Manga omupolifi womunghumbi e li oku ta fininikile mukwao dimbe kongudi, ye Wanengwasha okwa fika nokuli. Omukulupe wOushongo e ya noshihomo shoovene. Omunghumbi okwa li a kumwa unene komhepo ei ye uya. Naye okwa mona kutya nani momukunda omwe uya ekekenyi. Okwa kala manga ofika ta tete omhepo ndee ta popi a fa omunhu ta popi oshimbadja ta ti, Yee meme yange, omulondi ita dilile kotuwa mboli nghu, nandi lotoke kalunga kange nandi ka hondame molutu lwange. Yee kalunga kange, otuwa ya xwama oyo mboli, nda fya kalunga kange nena oshili. Wa ningwa sha keshi omatyatya ndele ombike yotete ei toi lidili ndele to ka fudikwa. Manga omupolifi te ke lihakana kotuwa, ko okunya Zaza onafuka olwoodi otali hale okutameka kutema vo niiluli. Ya Zaza onafuka olwoodi paife kunya vonongoshe nee ola hala okutema kwi tali tema vitalela niiluli. Omufimanekwa wange onde ku pandula eshi wa pwilikina. Oto ngeenge owa hala okuuda okambwa aka keyadi oto dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa wange eshi wa pwilikina. Kala wa yambekwa.